Dans un port à grande circulation et multifonctionnel comme Northport en Malaisie, chaque minute compte. Les retards entraînent des frais et ont un impact sur la crédibilité de Northport. Donc, lorsque les composants et moteurs Cummins Recon leur ont été présentés comme solution, ils se sont réjouis du potentiel de cette option pour résoudre les problèmes urgents. À Northport, le temps est le facteur le plus important pour nos activités. Les bateaux qui arrivent doivent respecter un horaire strict. Les pannes et temps d'arrêt entraînent des retards et une augmentation des coûts pour nos clients et des pertes commerciales pour nous. Les tracteurs du terminal de Northport utilisent tous des moteurs Cummins. Bien que le reconstructeur ait reçu l'ordre d'utiliser des pièces Cummins, des blocs de moteurs tombaient en panne à cause de la médiocrité du travail. Nous savons qu'en engageant un reconstructeur non autorisé, nous pourrions avoir de gros problèmes. Par précaution, nous avons donc mené des épreuves de charge avant de donner notre accord. Même s'ils avaient passé ces tests, la plupart des moteurs reconstruits se détérioraient trop rapidement. La fréquence des pannes de moteurs augmentait même après les 6 premiers mois de garantie. Nous avons ensuite découvert les moteurs Cummins Recon. Les composants et moteurs de Cummins Recon sont le choix idéal pour des réparations rapides et d'excellente qualité. Ils sont prêts à être installés directement. Les composants et moteurs Cummins Recon sont des produits rénovés. Contrairement à la remise en état, la réparation et la reconstruction, la rénovation permet d'obtenir un produit comme neuf. Tout le travail est effectué dans un environnement industriel par des techniciens Cummins qualifiés qui utilisent les dernières techniques, suivent des processus validés et se servent des outils appropriés. Lorsque les moteurs Recon sont arrivés, la peinture et tout le reste étaient comme neufs. Les moteurs semblaient neufs et fonctionnaient comme tels. Même si le coût original d'un moteur Recon est supérieur à celui d'un moteur reconstruit, les avantages que nous en retirons sont bien plus nombreux. En général, quand les moteurs tombaient en panne, les tracteurs de manœuvre ne ramenaient pas les conteneurs. Ils devaient être stationnés et n'étaient pas rentables. Normalement, il faut 10 à 14 jours pour reconstruire les moteurs, mais en les remplaçant par des moteurs Cummins Recon, la rénovation ne prend que 2 à 3 jours. La réduction du temps d'arrêt permet de faire des économies. La productivité du port a augmenté. Chaque pièce d'équipement ramenait plus de revenus et nous avons réalisé des économies de 5% sur le carburant. Il y a 2 ans, Northport a remplacé 92 unités par des moteurs Recon. Depuis lors, aucun moteur n'a été renvoyé pour des réparations majeures. Ils ont donc réalisé des économies sur la location d'équipements, les pièces, le service et les réparations supplémentaires. Les moteurs Cummins Recon ont fourni à Northport un retour sur investissement rapide. Par rapport aux reconstructions, il a fallu moins de la moitié du temps pour rentabiliser les moteurs Recon. L'achat des moteurs Cummins Recon était facile et rapide. Nous avons vendu nos anciens moteurs Cummins, réalisé un simple contrôle visuel, le démontage n'était pas nécessaire et nous n'avons pas dû payer de frais de reprise inattendus. Pour que nos activités deviennent plus efficaces, nous avions besoin d'un partenaire qui prend le temps de nous connaître et de nous soutenir, un partenaire qui se sent concerné et nous offre de meilleures solutions. Ce partenaire, c'est Cummins. C'est ça la véritable valeur sur laquelle nous pouvons compter. C'était la meilleure décision que nous avons prise.